Nabweranso inesina maganga kujogera ku botanic life too. Ndakusa ni botanic special juice. Botanic special juice mankhao khao amene alozika bwino muno Malawi. Amalawi ambiri muwacho mankhao amenewa. Botanic special juice amathandiza baby, sugar, asthma, kuphwanya kwa miyendo, mabasa akamate, kuphwanya kwa nsana, vuto la mimba, zonda za mchibekero, zonda za mimba, ndi matenda ena ambiri. Zikomo kwambiri Malawi nonse amene mmakonda mafilimu a Villa Entertainment. Tikukudziwitsani unena kuti tsopano dera lina lililonse limene inuyo muliko ngakhale kuti atalika cha mtundu wanji, koma mafilimu a Villa Entertainment azifikirako kudzera mu njira ya pa WhatsApp. Kuteroko mungathe kulumikizana nafe pa nambala iyi, tizakutumizirani mafilimu komanso kuthandizana nanu. Musavutike kupita kukapenesa ayi. Zikutheka ngati muli ndi smartphone kapena kuti phone yolowa WhatsApp, zonsezo ndizotheka. Mungathe kulumikizana nafe pa nambala awa 0821069 ndikubwerezanso nambalayo mwachindunji 0821069 kumapetoko 18 muzalumikizana ndi Villa Entertainment. Zikomo kwambiri Malawi kupanga chisankho mu nthawi yoyenerera. Mafilimu azikupezani kumene inu muliko dera lililonse ngakhale kuti atalika cha mtundu wanji kudzera pa njira ya WhatsApp. Zikomo kwambiri. Tiyeni Kamelita pando lokoma kwambiri. Zikomo Kamelita. Etime ukamaliza kulopako ndizovala zimene zili zakuda ndikufuna ndichapire. Mama, sindili bwino ene kuti ndingathe kuchapa kwa panopa. Ukutanthauza? Tanthauzo kutengera dzanja langa mene lidili. Dzanja langa lapwetekeka ndipo ndikuva ululu kopya. Ukutanthauza kuti laduka? Ataonani, zaine siziti pabwino. Nthawi ineyo yonse achipatala akhala kudula dzanja langali. So when will you wash my clothes? Mwina mwezi wa mawa bwa. Mwezi wa mawa Etime. Ndivindike zovala zalisilo mpaka na mwezi wa mawa. Ndepangani zoti muchape nokha kapena mumpase Desmond kuti akuchapireni. Kazi ali wo. Eti. Oh, sweetheart. Sindikudziwa ngati ndakusokonezani. Koma ndi meeting 10 o'clock mama uno. Then the phone ndichapire kwezi. Hey, I go help you iron them now. Even if he said make I wear them for you, I go wear them if you want to. Oh, thank you. You're such a darling. Hey. Thank you. 1 hour, yeah? No problem now. Thank you. Hey. Upanga chani? Sunave zimene ndilata popo mpano yeyo. Ali sweetheart. Koma wewe makakamira biyo manena kuti Kamemita sama ndikonde ineyo. Komano chifukwa chani ukuzinyengeza wekha pa zimene yankhula papasi. Ndalamera kunyengeza. Sunave kuti nditana kuti ndani ineyo. Wanditchula ineyo kuti sweetheart. Sunave zimenezo. Imene ndimayicha implied. Implied yakuti. Ndikukudziwa kale pachewe. Ndi wansanje umakhala ndi sanje ndine. Ndisiye ndikachape zovalazi. Wasanjewe. Yes, come in.
lowani. Hey. Look at I don't have finish. Aw, thanks, love. Thank you very, very, very much. Hey. Kalikali kuosinga kamene mungafuna ndikupangireni panopa. Andifunikira thandizo lako kuti nditengere zovala ndipitisire ku laundry. Bwanji nanga. Ndi zovala zanga za lisiro ndezikuyenera kuti zikachapidwe bwino mu machine. Chifukwa chanu kuzivutisene ndilipo. Ngakhale utanena kuti ndikusambise thupi lako ningathe kulichapa bwinobwino thupi lako ineyo. Ningathe kuchapa bwinobwino. Zovala zoti zadala kwambiri ulantha zotuchapa. Akakulekeranji. Oh, zikomo kwambiri wachikondi. Tilandira. Ndathokoza kwambiri. Zikomo. Osandithokoza pompano ndibweresa zovalazi. Chabwino, zikomo. Hey. Wow, such a darling. Edime. Upanga chani tere? Ndikuyikira mazira. Oh, mwana uyankhira ine kuti zikangana nawe? Nokha mukutha kundiona kuti apapa ndikuchapa zovala. Ndiye mukundifunsafunsa kuti ndikupanga chani. Mukuona ngati ndikuchapa chani kapena? Koma zimene si zovala za ine. Ndi zovala za Kamelita. Zovala za Kamelita. Koma ndakuti zoti ndichapire zovala mmawa. Ndipo ndinakuti dzanja lako ndilobweteka sunga chape zovala. Ndizoona. Ndi manja ako akwanisa bwanji kuchapa zovala za Kamelita. Limene limalicha dzanja la chikondi. Ndipo pamene ndikuchapa zovala za chikondi wanga. Kamelita ndo chikondi wa ine. Kamelita wasanduka ofunikira kwambiri nyumba muno si choncho. Edime. Kamelita ndi darling wanga wa ineyo. My love. Chimene ndi chifukwa imene ndikuchapira zovalazi. Ndikukhulupirira kuti azikupasa salale mwezi ukamatha si choncho. Mama. Ngati mukufuna kuti musandipase ne salale. Palibe vuto. Pokha ngati Kamelita angakhale wa chikondi wanga wa ineyo. Sindikusamala ndipo singaonepo vuto. Palibe vuto. Sindikusamala. Nabola khale wa chikondi wanga basi. Let's move. Gogo. Kodi chikuchitika ndi chani pakati pa Kamelita ndi Edime? Sindikutolerani mutanthauza chani? Edime akumutchula Kamelita kuti wachikondi wake. Nkhani yake ndi imeneyo. Ndizizonera kuti Edime ali mchikondi ndi Kamelita chikondi cha mapiringaliro. Ukati chikondi cha mapiringaliro utanthauzanji? Edime akangokumana ndi Kamelita amaona ngati ali mchikondi ndipo wapanga za chikondi. Kamelita akuziwa zimenezi? Sindikuganizako ngati akuziwa. Akungopanga zinthu zabwino kumamusamalira ndiye akuona ngati mwina akupanga za chikondi. Edime. Ukuziwa chani? Wafika pomanena kuti salale yake salandira chifukwa chokhuza za chikondi zimenezi. Akangovomereza Kamelita basi. Edime akumutchula baby. Kamelita koma sakuziwa. Akamamutchulirenji Edime kuti baby. Munthu wachikulire ngati amene baby akugumapita kutali kwambiri.
Apa ndanyamuka kale ndili mjira 10 minutes yokankakafika tionana. Desmond ndimafuna ndisekereke zipo kumbuyo. Oh, thanks, love. Thank you. Tikumana tionana nthawi ina guys. Zikomo tionana. Bye bye. Chifukwa chanu mandikanka yetime. Iwe sunaone zoti amandipyopyona. Sana kupyopyona iwe koma nakupasa kapeki. Taziyang'ane zi. Imene timaitcha mphamvu yachikondi zanga. Mphamvu yachikondi yake iti. Mphamvu yachikondi yochokera kwa KAMELITA. KAMELITA amandikonda ineyo Desmond. Ndipo iye akusatira chikondi kwa ineyo. Chikondi chenicheni. Waoneti? Ndili chikondi. Oh, basi tipitirize kuonera ka screen. Unereke kanema apa. Khala pasika. Kapena ufuna tasinda channel. Saonere imeneyi. Tionere ina. Sanje mbidi imene ngazakuphe wewe. Nthawi yako isanakwana yaifa yako. Desmond, ndikufuna waziwise agogo. Azisakiratu wantchito wabwino oti azakhale ndi anthu inuyo. Uli ndi mapulani ofuna kusiya ntchito kapena ndikufuna kupanga zogolo langa lowala panopo. Taona zokhudzana ine ndi KAMELITA. Akamapanga za ulendo wake KAMELITA wopita ku London, inenso ndizapita nawo. Ndipo azanditenga. Amakunamiza choncho. Zimene sizoyenda umandiwuza ineyo. Iwe kasungangoona zimene akutipangira ine. Zachikondi zina zotero. Chimene chasala chimene ndikuchiona ineyo nchoti akagule lini. Kena kuna ndibweresera ineyo ndikukwatirana. Etime. Ndikangati kamene ndakhala ndikuyitana. Ukuyenera kupanga masamu. Uwonkhese kulandirana kangati. Ukuyenera kuzitaya zimene kupanga zokhuza ndi chikondi kwa KAMELITA. Silevo yako ndikutali kwambiri ase. Iwe ndo achichepere sukuyenera kudandaula. Izi ndi zokhuzana za chikondi ifeyo anthu akuluakulu. Pepa. Ndikuziwa kuti uli ndi sanje ndi ineyo iweyo. Sanje yokhaokha ndimene kupweteka iweyo. Sizigwira ntchito zimenezo. So you made it still? Yes. Wow, it's cute. Thanks. Ngakhaleso limeneli. Ndilabwino koma. Ndakubweresera ndi juice. Oh, zikomo kwambiri dale. Mukuzazo dedi mali nchikondi ndinuyo. Wenkula kudya? Kuti etime wagwana nanu nchikondi inuyo. Ameneyo sima wabwino kwa iwe kuti ugwiritse ntchito. Koma ndi chilungamo. Akukhulupirira zoti mukamanza bwerera muzamutengera iye ku London. Angaganizirenji zimenezo? Chifukwa choti ali nchikondi ndi inuyo. Ndi chiyembekezo chonse choti inuyonso mmankona. Oh, ayi zimene zosekesa. Imene sintabwera ndi serious. Ndafika. Ulibiza kukijene? Kutangwanika kwanga kosafunikira ngati inuyo mulipo. Mungathe kunena kena kali kuwose kamene mufuna ine ndikuchitireni. Ndipanga ineyo. Tabwera ndifuna zakhale pambalipo. Pali zimene fanta nkusana nawo. Chabwino. Ndi Desmond timakambirana nkhani ina yake. Ndeno ndinangona ngati chabwino kuti ndikufunse wewe. Ukuzoza noti umandisangalatsa kwambiri.
zimenezozo ndikuziwa bwinobwino ndiponso inunso mmandisangalatsa kwambiri. Ndipo ukudziwa kuti ungathe kukhala mzanga chabe. Mufuna mutanthauze chani? Ndipo ukudziwa kuti iweyo ndi ineyo ndizosatheka kuti tikhale pa ubwezi. Chifukwa chani? Kadika kaya ndekuti unamuuza Desmond kuti iweyo uli mchikondi ndi ineyo? Namuuza. Chifukwa yoti inunso munachita kunena kuti mmandikonda. Sinayankhule kwene zimenezo. Iwe ndi house boy olimbikira kwambiri Etime. Ndini makhutitsidwa ndikagwidwa kako ntchito. Wanditchula kuti ndani mwapompa? Ineyo kukanditchula kuti house boy. Ndakutchula chimene iweyo uli. Zosatheka kuti iwe ndi ineyo tikakhale pa ubwezi wina wake makamaka ngati ino zokhuza ndi chibwezi we ndi ineyo. Ndi chifukwa cheno manditchula darling komanso manditchula sweetheart. Ndimapanga zimenezozo ngati chimwemwe chabe ngati chisangalalo cha ineyo. Ndiwo mandipyopyona ine. Amene dipegi timapereka kwa munthu osalakwa ku UK kusonyeza zono kuti palibe kena kalikonse. Etime ndekuti ukulira? Ayi ndikuseka. Chondo osandipusisa ine usandiswera tima wanga ine Etim. Ukulira ziyani? Ndiyani imene chachitika? Ndichani chachitika Etime? Pali wina wake amene umwalira? Mwalandiridwa koko? Ndi chifukwa chani Etime akulira? Akulira chifukwa chino kuti Kamelita amuuza chilungamo. Chilungamo chanji? Kuti sangakhale pa ubwezi. Chifukwa chake akulira? Nakuuza ineyo si levu yako. Ulumuna akakhala inu amama. Ndimangoyesera kukhala wabwino kwa iyeyo. Ndiwaona kuzipanga kukhala wabwino kwa munthu nake sibwino. Kumpanga khuki ngati mene umachitira iweyomo. Samadziwa kena kalikonse kamene wakuganiza. Moyo wanga sina zolowere kukhala mwamatama komanso modzigomera zimene singakwanise. Mene musimene ndilili chabwino wina wake akudwala chifukwa chene kuti wakutchula baby. Ndiye uzisova motani zimenezi. Uthana naye bwanji we Etime? House boy nyamata amene ndi mavuto. Chifukwa cha chikondi akulira. Lava boy uli bwanji? Udakalirabe kunika utengere chobubulira misozi. Taona. Uziwewo kai chinthu chimodzi. Ukuona ngati ndi Maria chifukwa cha Kamelita. Ndi chifukwa chanu Maria ngati Bushman.
pali chimene chinandiluma ndene malira waona. Oh, ufuna utakhoza drama imene umapanga lija? Ufuna kuphiphiriza pa zimene upanga? Ukuona ngati ndene malira mwina chifukwa cha kamemita sindingalire chifukwa cha kamemita ine. Wati bwanji? Taona Timothy kuti tione chibwezi changa cha ukalapa cha ineyo mungathe kulowa asika na 250 amene wakhala kuyenda nawo koma sangafike pa iyeyo ndikuwuzanu. Okay, chabwino atikamelera kuyitana. Chifukwa chani akunditana kundatani Sindikudziwa. ndowopita ukamuuze ngati ndi china icho tafuna ndiuze akuuze kaye iweyo. Ine sindifuna kuzankhulisana naye ameneyo Bwanji? chifukwa chino kuti ndi mulendo wofunikira kwambiri wachisungwana. Lero lomweli uli kumalira chifukwa cha iyeyo. Ndeno apa kuti wayitana kansungwana kena. Kangopita kapita sindikufuna kuyankhulisananso ndi amene ine kachikena kapita uko. Eti mukupanga zobalalika koma. Go. Ndiziti iyeyo ndigolire kuti azichita kuzitukumula kumazimva iyeyo. Tisita kubwera Ayi. Wanena kuti uze ineyo zimene wafuna muzeyo. ndikuti sangabweze mkwiyo wake amenera kungosithaya. Eti amayendera za mmutu. Uganiza ako zoona kuti nzoyenera kuti mpase mphaso Mupangiranji? kumpanga kuti amvesese. Palibe chimene mwamulakwira. Ndikuziva kuti udindo wanga munthu ovutika wandikonda kumene singakwanise kumukonda. Koma limenelo si vuto lanu. Iye ndamene amazitengera pa mgongo zokhuza ndi chikondi. Ndikampasa mphaso ndikuti sizisintha kena kalikonse. Ayi. Koma ndimuza munthu amene ali woyenera kuti mupase mphaso. Ndani? Ineyo. Ndipo mphaso yake imene ndikufuna. Ndikufuna foni basi. Mayi ako anatichenjeza kuti sizagule chimene chingakusokoneze iweyo. Oh, chonde. Tayesesani kuti mundigulire ne foni. Kuonetsa ubwino wanu kwa mwana wachichepere ngati neyo. Taona Desmond, singakugulire msimu mmene uli ufoni. Oh, koma mukuyenera kukhululuka. Ali kuti mama? Ali kuchipinda kwawo. Wawa 18. Hello 18. Oh, ndino sikufuna yankhula ndine. Taona, wapanga zambiri masana leroli. Pamwamba pake kulira mkati pa zimenezi. Pano walimba timu osamandiyankhula. 18 ndiwe mwamuna wabwino kwa basi. Ndipo ndikhuwa zilupeza mkazi wabwino kwa basi woyenera iweyo. Chifukwa chani iwe sunakhale woyenerera kwa ineyo muli monse mene umandipangire ne umanditana darling sumanditana ine kuti darling wako komanso sunandipyopyone ine Ndinafotokoza kale zimenezi. Kuti ndimapanga zimenezi kutanthauza kuti palibe kena kalikonse. Chabwino ndipanga zoti ndisiye ndikhalepo ndekha usadzapangenso zoti uzayankhulisana nenso ndine kachikena ndipo sindifuna kufunsana ndi iweyo. Okay, chabwino. Nditakhala kuti ndakupasa mphaso yanga imodzi ya madesign ineyo. Ungatokhala kuti wamasuka? Za ku ofesi kwanu. Ine sindifuna kalikonse kukhuza ndi zimenezo. Chabwino ndi chani imene ukufuna? Ndikufuna chikondi chako Kamelita. Ndikufuna chikondi chako Kamemita. Give me your love, give me your love, give me your love, Kamelita. Give me your love, give me your love. I said, give me your love, give me your love, give me your love, Kamelita. Duet.
kuseka kwa njala. Tikunena kuti mafilimu a Villa Entertainment tizigulisana kuzera pa WhatsApp. Ngakhale muli kutali cha mtundu wanji koma zizitheka kupeza mafilimu a Villa Entertainment ngati muli ndi foni ya touch komanso ngati muli pa WhatsApp. Nawo manambala 082 kumapeto ku 18 ndikubwerezanso nambalayo mwachindunji 082 kumapeto ku 18 muzalumikizana ndi Villa Entertainment.